Wi tid i d-yettwalin TQ5, iḍelli kan i d-newwi yiwet tedwilt anda akka llan kaki imsuddsen, les organisateurs n tikli-nni ad d-yilin di Paris, ass n 10 Oktuber, yella daɣen asegrew n Montréal akked usegrew n Philadelphie. Maca twalam-d iḍelli, mi nexdem tadwilt-nni akked Racid Cerfi, tikli mazal-itt teqqal deg ubrid-nni i yettawin si Champ de Mars alamma d l'Assemblée nationale, neɣ imni aɣelnaw. Maca ass-agi yeffeɣ-d yiwen n usali d akken abrid-nni ibeddel, mačči d Champ de Mars alamma d imni aɣelnaw, maca yuɣal d Ménilmontant à la Nation. Iwacu i d-yella wannect-agi? D ulaxer ad t-nefhem, nsawel-as yiwen gar imsuddsen, les organisateurs n tikli-agi ittekkan di tiddukla neɣ n umazday n tuddukliwin tiqbayliyin n Fransa, Collectif des associations kabyles de France, wagi d Mass Yusef Buṭaleb, ad ɣ-d-yessefhem akk annect-agi, ad s-iniɣ azul fell-ak a Yusef. Azul fell-ak a Racid, tanemmirt mi d-tɛerḍeḍ ar nnuba-agi. Tanemmirt a Yusef, i tikkelt nniḍen. Kina kan, wi yufan ad ɣ-d-tesfehmeḍ iwacu 3 ayyam, tlata wussan kan ɣef tikli tameqqrant, ibeddel wahil neɣ ubrid, wi yufan ad ɣ-d-tesfehmeḍ, Yusef. Tikli-agi n ddeqs-agi seg wasmi nxeddem fell-as. Neḍleb l'autorisation à la préfecture akken ad nexdem tikli-agi si le Champ de Mars armi d l'Assemblée nationale. Ddeqs-agi, waḥed ccher-agi. Send iḍelli rran-aɣ s lexbar, nnan-d belli ulamek ara akk ad nruḥ ar idis-nni. Ils ont leurs raisons, ur bɣin ara nleḥḥu dinna. Nnan-aɣ-d, fkan-aɣ-d amḍiq nniḍen, nnan-d ad tleḥḥum di l'Est parisien, c'est-à-dire di le 20e uksawen. Donc, la marche ad tili, c'est Ménilmontant, la place de Ménilmontant jusqu'à Nation. Voilà, mi d-nehder akka, akken ad d-nini, attention, wigad qui ont l'information à le Champ de Mars, le Champ de Mars, ugin-aɣ lḥukuma n dagi, rran-aɣ-d ad nleḥḥu si Ménilmontant armi d Nation, le dimanche 10 octobre. Voilà, aset-d wid yebɣan ad lḥun, ufan-d lebɣi n leḥḥu irkelli, xaṭer d tamsalt yeɛnan Leqbayel akken ma llan. Ur nkeččem ara di temsalt iwacu ugin, acku ahat d tasertit, maca iswi n tedwilt-agi wakken kan ad s-nini i Yiqbayliyen i yenwan ad ruḥen Champ de Mars, d akken ibeddel webrid. Akka i t-id-yenna Yusef, si Ménilmontant à la Nation. Aseqsi-w, abrid-agi imeqqer, iwseɛ, ad lḥun lɣaci war akukru taggara, Yusef? Akka, si Ménilmontant akkin arma d Nation, yella wamek ara nelḥu, yettsaɛ ubrid. Voilà, xas wagi, xaṭer neẓra aṭas n Leqbayel i d-yessawlen, ad d-asen si myal amkan, si Fransa, ad ruḥen s les cars. Donc, yella wamek ara nelḥu dinna, on va faire une sécurité aussi akken ad lḥun lɣaci s laman. Kul yiwen amek ara d-yawi, kul yiwen d acu la plaque ara d-isnat, ayen i yebɣan ad t-id-yini, ayen t-iqerḥen, ayen yeɛnan akk timsalt i iḥuzan tamurt n Leqbayel. Tanemmirt. Waki, akka i d-nniɣ di tazwara, d ttfaṣil kan i bɣiɣ ad t-id-nefk, d akken ilaq ad yelḥu wawal, ssiwḍet awal i wigad i tessnem, i yenwan qal ad ruḥen ar Champ de Mars, d akken ibeddel ubrid, ibeddel ubrid, yuɣal d Ménilmontant Nation. Ménilmontant, a Yusef, waqila s wudem métro, ilaq métro 2, la ligne 2, c'est ça ? La ligne 2, c'est métro, la place Ménilmontant, métro Ménilmontant. Voilà, timlilit dinna, tikli ad tebdu ɣef 3, mais timlilit ɣef 2. Akken ad ndukkel, akken ad nebdu tikli syin. Akka i t-id-yessefhem Yusef, ɣas ulamma ɣef 3 tebdu tikli, maca d ulaxer ad d-tasem tasaɛet uqbel i wakken ad theggim iman-nwen, axaṭer mačči d ayen isehlen, ladɣa ma la d-asen aṭas n lɣaci, i tikkelt nesḥassef, yeɛni, a wi yufan, Champ de Mars iqablen Tour Eiffel, wessiɛ lḥal, yettwassen, c'est très symbolique daɣen, maca akka i t-id-yenna Yusef, le gouvernement français, nitni d imḍebbren, ḍebbren-tt-id akkaki. Maca nekkini ttdawdeɣ i tiɣri-w, yakk imeddukal-iw, yakk wi yecban nekkini, tiwaculin nneɣ n Yiqbayliyen akken ma llant dinna di Paris, wala ɣas ulamma ad ruḥen si temdinin nniḍen, wala si l'Europe, ruḥet qeccuc meccuc, akken ilaq ad d-nesbeggen iman-nneɣ belli la diaspora kabyle di Fransa teǧhed mliḥ mliḥ, d tin izemren ad tbeddel tasertit tafransist. Wagi d iswi n tikli-agi, neɣ akka a Yusef? Akka, akka. Neḥwaǧ akk Leqbayel ad ruḥen. Kul yiwen ad d-yas s iɛeggalen-is, ad d-yas, voilà, ilaq ad ruḥen akk imdanen, mačči d tamsalt kan i yeɛnan le collectif-agi des associations, mačči d tamsalt kan i yeɛnan, anta isem-is, wigad i yellan dihin neɣ wigad i d-iḥerken kan. Ilaq ad nbedd kan ɣef yiwen wawal, akken ara d-slen belli tiyita i gersen deg-neɣ, ad ḥebsen, ur ḥeqqaren ara, anta isem-is, tamurt n Leqbayel, ur ḍurren ara tamurt n Leqbayel. Ilaq ad nili, ad nɛic d ilelliyen akken aɣ-d-ifka normalement lweqt, xaṭer nekkni d Leqbayel, ur newwiḍ yiwen. Nxeddem, anta isem-is, nesɛa, anta isem-is, tikli-nneɣ, nesɛa, anta isem-is, si zik i nettaṭṭaf, nettqadar wiyaḍ, nettɛici tudert, nesɛa imenɣi-agi d ixeddamen, nxeddem ḥala, nettḥadar ɣef wiyaḍ, nettḥezzib, mais là, si ur nqebbel ara quand même tiyitiwin-agi kan n lbaṭel, ma, voilà, ilaq ad d-asen akk Iqbayliyen akken ma llan. Akka, akka, ad tifuk kan wanect-agi, iḍelli nniɣ-t-id di tedwilt-nni, llant tikliwin deg umaḍal i yettbeddilen akkaki udem n uɣref, nniɣ-d dakken Martin Luther King, di useggas n 63, tikli i d-ixdem di Washington, 200,000 i d-iruḥen, d tin i ibeddlen akk udem n tsertit di Lmarikan, u d-uɣalen iban kan sɛan azref-nsen, u twalam tura, wwḍen armi uɣalen sbedden-d d aselway di tmurt n Marikan. D acu-agi nessaram dakken, akken teẓram yakk belli Paris, c'est la plus grande ville kabyle du monde, hein, nettat akk i d tamezwarut, wwḍen deg-s Leqbayel, ilaq ad d-sbeggnen lǧehd-nsen, iɣallen-nsen, isertiyen ifransiyen, d'autant plus atnan nleḥḥu les élections présidentielles françaises, ilaq imzizwaren, akken i t-qqareɣ, yal les candidats aux présidentielles, ma bɣan ad teklen ɣef les voix kabyles, d ulaqrar, ilaq ad sen-ddun d lebɣi, neɣ ad muqlen acu i ssaramen, d acu d aḥulfu-nsen, ladɣa tamurt-nsen yettwanṭerren aṭas, aṭas taggara-agi, ki d-tusa taggara, k-iniɣ, Yusef, Sina Yusef, tanemmirt-ik a Yusef. Tanemmirt a Racid. Nettraǧu ass di Ménilmontant. Ass n lḥedd, akka. Ihi, qqimet di talwit, ttiɛad, ad nili yakk di ttiɛad, ama di Montréal, ama di Philadelphie, ama di Paris, di 10 tuber lḥedd, ɣef 3, neɣ akka i t-id-yenna Yusef, ruḥet tecṭeḥ zik lḥal, ɣef 2, ma d nekkni dagi di Montréal ɣef 1, Philadelphie ɣef 1. Ihi, sya ar ass n lḥedd, ad wen-d-nawi kulci ad d-yeḍrun di tlata temdinin-agi timeqqranin n umaḍal, n tmura-agi timeqqranin n umaḍal, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.